kero kwa rwari rwikogende nyagitari daktari wakwa ndengana ganga bune ko rwikororekana ebintu mbiri buya mazini nyagitari igo okwana uno muntu uri bita ose igo okwana fact kiagara ni manyetenga kwa berire igo uri bitanga ono toyo nyagitari no mutu lakini end of course naye kwa njete ko tigemero nkio minete ngebintu mbiri buya orumbiya mona siri swali elio nande keranga tenga bintu mbiri buya tari nyagitari yoka na bere county ngima because una kwate abanenji no umukaji wa Kisii county no menyete agaiga lakini ni nyagitari anene kegera ase keroko enda the constitution schedule 4 of the constitution even the very devolved health near almost 100% devolved almost because the national government is national referral hospitals Shaba Kenyatta Shaba MTRH na bono mbamenta Kisumu gaiga Russia ne chinde inko igweru n'abantu bagokwana isiko gaiga no muntu romora yomuya agotegera abantu nagokwana kero bagoteba ibintu kwamenga imbuya bagokwana gosembo bagokwana nando bagokwana buya kwabe komo kimono biya babuya mono onye bagokwana bobe nk'ibintu byasarekire irinde kwagenda wachiko bikora bibe buyake punande isiko gango nyagwetanana usiengi mango kwa n'abantu baito baumire abantu baito baumire mono yasengenjo inyagitari etwayekorete ebinyagitari yokonya abantu lakini tiangote byurunga bono iga inyagitari eria nigere yokorosia chibesa nande tarinje nabona manganaya no mugabana wikotebire agatebanga chibesa chia mente kanindi bagosangeria sabantu kurwa go 47 million timete saruseti bakabona yigire 200 million ere okolenge likwa yogo kengolinga igo chirichinde totari gosangereria andake etwale gobeka maguko n'abantu renda banenje bagusi asengenjo amangana ya rura so mugambi bamba kwegena nga umugambi otebira maene lakini nimbwate libaga bono kobeke bindi boronge inga ekero inyagitari eri narweto mwaka 2023 services twali kurwa amagori ari twarakorera services chiria kero narweto ororo ebagite bakamenta amagori ayo abantu abange bantebiri abantu ngwere bari abanafunze school for example kero kwa ende school kwara ko ganda ari nyagitari kwa we medical report form iri goichoriwa lindo mwana chikoire school lirio urwe twakachajiri twaliko saba chishiringi 300 bona iga no boria abantu bategerete bone go sibaga batoroche bone ga CTV bone kado mwana ko ende school go sine university ndiyonse uire ribo liyo chiko sign nyagitari gari chibeso go sabuneri buine kuru 300 mpaka 4000 ono ekero kwa mentere igo oroche gyote ikinonye 1 billion shillings egento kende ikia abantu abange bakurire mono nandi tibensi baigura ama ebirere ebyo emocha rieto mategaria ine bisambo ngoro bintu nebinge tutwa chinka kinyinga nonda kwa nebinte binge ebinte binge mocha noko bera gari emocha ninga bahati mbaya obogima bwa obwerire nande bwera isikota cheti moja otakwe tia senyagitari yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital umubirongo iruro rochiko gachwa because mocha rintwara seti eringi yamono abantu banjete korete mibere ya bororo kora korusiko ogwo sabwa kwara ruchiringi chiri bwinye utara umubiro utara gachugaria igonga eye nechibesa chire igoro ya chitu akoreke twagasanga intwe karo kwari gocho mubere onye koro mugusi ito koruga iga etokwanja tugwa sororo ekogera karo gocho korusia gocho gwakanore biri yao echinya bona chiba mentire na kira rituko chiba twagachaje kira rituko echiaba doubled koru 500 kira rituko paka shilingi 1000 kira rituko ebintu nebinge muna bonda batebi na ICU abantu bako bari kwanda ICU kali abantu abange n'abantu betu bechipipiga bari kanya baumire banyora head injury banyora mabwati asako genda bari tugali bame kwa ICU nduwense regoletu okubekume ekero chinga kichio chikire choko soka twako ebill onye triko nyara twatwale ndenge waiver bone go tarabera ICU elia bakora kanirwa 50
umeko kwa ICU. So ebinte kabire ebi na biagerete chibesa chiri chikamba kwa kanango kina chire. Lakini rende na chikine chiko kinchike level gete nchiko genda monoko itani ya wasenge njunga service chiri abantu baje kanyora nyagitari galia chonsi chansere kokea. Unabona ICU hiyo ewende utware bitanda 6 na HDU bitanda 3 twati kitororo. Reliably informed nga ebi ICU yake irabona iga ibitanda byokora ebira bibire gose bitatu. Asenge ji machine chiri cha koreki cha sere gosareka nugo chiri pe kwa bere bobe. Iko ine jige samunarunga ingi yakogera ibeze lakini ndenda senge njo atebete nga 47 million tware collect kede quarter. Tima ite salu city fige hiyo. Iko neneka na asati nyekitali eli umwaka 2013. Umwaka hiyo 2013-2014 US tu asangirete umwaka ijenge 210 million. Mwaka sawe ya wele raisi go 210 divided by 4 as a quarter jire 55 million. Ange 52 million. Sorry. Ige quarter is more than 47 million now kwana. Ne karongo ruoro mwaka 2022-2023 karongo soka kurororo. Umwaka hiyo mogima. Audited report here as a auditor general. It was collected 410 million shillings. 410 uruisa wake sabu hiyo mara kane okonyorere chibeserenga 102 million shillings. 103 million shillings. Yokere quarter kwa tuange milioni 110 kile quarter.